Bueno, ¿qué onda, gente? ¿Cómo va? Vamos a reaccionar al capítulo 12 de Chainsaw Man. Así que nada, acuérdense de dejar like, comentar y suscribirse. Y activar la campanita si les gusta el video. Y nada, el capítulo pasado no lo grabé, creo que porque hubo un par de cosas. Y nada, pero se me pasó y bueno, no. Así que ahora vamos a... este es el último capítulo de la temporada. Así que nada, vamos a ver qué nos trae. Esperemos que esté bueno. Así que nada, arranquemos. Y nada, acuérdense de dejar el like en el capítulo de Bleach, que lo grabamos ayer, que también fue el último de la temporada. Mm. Está medio bajo el volumen. Ahí está. Me dejé morir. ¿Qué pasó? ¿Qué carajo? Oh, me ofreció un cigarro. Y ahora. Uh, mira que se va a suicidar. Empezó piola, empezó piola. Eh, what? Uh, tiene
tienen ahí acorralada. Porque nos vamos a dar. No, vamos a dar una bonificación, dijo. ¿Qué hice con esa mano? Mm. Por ahí. Oh. Mm. Mm. Toma. A la mierda. Ay. Mm. Oh. Me fue un primero. Bueno. Ahora vive el demonio Catán. Oh, esto se hubiera matado. Hilo. Qué pelea. Ah, lo están cagando a palo.
うん。Esta pelea es para no decir ni ya, no solo prestar atención. Ma. No. Toma los dos brazos. Ah. ¿Le dio? No. Toma. Toma. Dejó vivo. Demasiada presión. No, con realidad por la compañera. Uf. Ah.
お互いにこいつの金玉を蹴っていって、警察が来るまでに一番でけえ悲鳴を出させたやつの勝ち。正気かお前。あ、飲んねえのか？俺たちの仕事はこいつを捕まえることだ。そんなことしたって姫先輩はEl puchito. 勝ったら何くれんの？そりゃもちろんこいつの玉金よ。No entiendo. No sé quién era. Como que tengo que volver a ver el capítulo anterior, ya me olvidé. Ujú. Ay, qué dolor, amigo, qué dolor. 今回のテロ事件は沢渡茜という元民間のデビルハンターが発端でした。彼女が銃の悪魔と契約し、銃をヤクザに流しました。その対価として沢渡はチェーンソーの悪魔の心臓を研究していたそうです。何もついいっすよ。です。No. Contacto con el mundo. Mierda. No. Me lo puedes dejar ahí. El ñaco. Bien, bien que no haya terminado, bien.
Como el puchito. Ya está, y termina. ¿Qué quedó? Uh, ¿Qué será? ¿Qué será? Ah, nada en el mundo. Ah, guay quedó. Bueno, nada, espero que les haya gustado. Si llegaron hasta el final, acuérdense de dejar like, comentar, suscribirse. Y nada, nos veremos cuando salga. En julio creo que sale. En julio sale, si no me equivoco. Ahora no me acuerdo cuándo sale, tendría que ver. Pero nada, nos veremos el próximo año con Chainsaw Man. Así que nada, espero que les haya gustado. Cuídense. Bye.